Semangat pagi teman-teman. Kali ini kita coba mau ngeliat Jeepo terbaru dari serial Windy yang baru masuk ke Indonesia dalam beberapa hari ini. Windy ini sebetulnya udah pernah diiklanin di YouTube versi dari Jeepo-nya sendiri sekitar pertengahan November lalu, jadi udah 2 bulanan kira-kira. Nah, ini baru masuk. Kita coba bongkar ya. Ini baru terima juga sini. Terima beberapa hari lalu sebetulnya, cuma ini baru sempat nge-review. Dibuat ada sleeve-nya atau box depannya putih dengan cetakan warna hitam. Satu warna semuanya. Anniversary 85 tahun anniversary Windy. Ini bisa dibilang juga sebetulnya Jeepo Komemo. Komemo itu artinya Jeepo untuk peringatan. Jadi peringatan 85 tahun Windy 1937 sampai 2022. 1937-nya ini ngerujuk di pertama kali 1937 Jeepo bikin iklan dengan model atau gambar iklannya Windy yang dinamain Windy ini. Windy cewek jadul dengan gambar seperti ini, ciri khas Windy. Oke, kita mulai buka. Ini Jeepo-nya terbatas ya. Jeepo-nya dibikin limited edition 25.000 piece seluruh dunia, nggak ada pembedaan. Sementara untuk pasar Asia, Amerika, Eropa nggak ada pembedaan, jadi semuanya sama. Ini cuma ambil 2 ini. Ini dibikin dari dusnya, dus lumayan tebel, jadi kayak hardboard tapi yang tipis, hardboard 40 atau hardboard 50 malah nih, tipis banget. Hardboard itu yang biasa buat kalender meja, dudukan kalender meja. Ini warna emasnya dibuat dari hot print, jadi yang mengkilap gitu. Kalau di Indonesia lebih dikenal atau sering kita lihat di undangan kawin, undangan pernikahan. Ini ada cetakan hitam, cetakannya warna hitam, tapi ada spot UV-nya juga warna hitam juga ini. Siluet dari Windy. Ini bagian belakangnya bisa di-scan. Jadi ini mungkin mewakili barcode ya. Oh, ini juga ada hologramnya di bagian dalam. List warna biru tua berarti untuk pasar Asia. Ini pelapis biar nggak kena, atau ada jarak, ada ruangan supaya nggak oblak antara Jeepo sama tutupnya. Jadi ada ruangan juga pelapis biar nggak langsung kena ke Jeepo-nya. Ini Jeepo-nya dibikin di box premium limited edition. Oke, Jeepo-nya dari bahan ya HPB ya. Wah, ini cakep banget. Armor 2022. Cakep banget ini. Ini etchingnya dalam banget. Nah, ini ada nomor urutnya, nomor seri. Ini artinya 12.500 piece dibuatnya. Ini adalah nomor yang ke 325, masih nomor-nomor awal, masih nomor cantik. Gambar Windy-nya juga
Wah, warna-warnanya klasik banget nih. Oke, udah nggak ada bercak bekas tangan. Cakep banget, mengkilap. Logonya ini dalam nih, engrave-nya dalam. Engrave, jadi kayak di grafir tapi dalam banget. Terasa banget pakai ada lapisan lapnya aja, lapisan kaos masih terasa banget ini. Ciri khas Armor, bahannya tebal sehingga bisa di grafir atau di engrave cukup dalam, apalagi yang di belakang cukup dalam banget malah. (2022 I) September kira-kira. Insertnya juga yang brass. Oke, kita coba cek celingnya. Ya, bagus. Tapi nggak bisa celing banget ya kalau namanya Armor, karena bahannya tebal. Ini celingnya juga udah cukup oke. Ya, dilapin lagi. Udah habis ini dimasukin plastik biar nggak kena minyak jari tangan. Selanjutnya ini dia. Kalau masukin ke plastik, sekali lagi jangan dipakai sealnya, seal lemnya. Seal lemnya ini nggak usah dilepas, kalau perlu kita buang aja. Jadi bekas lemnya atau nggak ada resiko lengket di jiponya nantinya. Harga juga nggak mahal-mahal banget untuk harga pembukaan di penjualan pertama, karena barang masih cukup banyak. Itu paling cuma di angka 1,8 kira-kira ya maksimal untuk di awal-awal penjualan ini. Bisa dicek, nanti link akan disediain di deskripsi video ini. Ini istilahnya tadi ukirannya atau engrave-nya itu tadi deep carve engrave, jadi depan belakang. Dibilangnya sih gold flash insert, artinya ya dilapis emas, tapi dilapis emas tuh maksudnya mungkin sepuhan ya. 12.500, jumlahnya terbatas, ada nomor urut masing-masing. Oke, sampai di sini dulu. Terima kasih, sampai ketemu lagi di STH Jakarta berikutnya. Salam sehat, salim santun dari Jakarta. Semangat pagi. Semangat pagi, terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.